Azul fell-awen s umata anda ma tellam. Aql-i deg yiwen n wurti, deg wurtiwen di tmurt n Leqbayel. Donc urti akka d-nuɣal ɣur-s ad d-nini belli c'est un verger. Urti d akal mu qqaren anda xeddmen medden l'horticulture. Donc aṭas ɣur-neɣ akk s tmurt n Leqbayel neqqar urti i tneqlin. Donc anda teẓẓun medden tineqlin. Donc aql-i usiɣ-d ar dagi, tettwalim akal-agi yekrez. Donc ɛedda tyuga tkerz-it. Alors usiɣ-d ar dagi bac ad sserseɣ yiwen n yimɣi gar ifurkan, useklu, tbexsisin, neɣ am waten ma neqqar tanqelt. Imɣi-agi neqqar-as aderyis. Aderyis-agi s trumit, c'est la thapsie, T H A P, thapsie, S I E. Ma yella d isem-is imusnawen, neɣ le nom scientifique, isem imusnawen s trumit, qqaren-as la Thapsia garganica. Donc, d tagi i xeddmen Leqbayel akken i neẓra aṭas n temnaḍin, wigad ixeddmen le vaccin s iẓuran-is. Donc, ma teffeɣ tefsut, donc ma teffeɣ tegrest di 27 neɣ 28 seg waggur n yebrir, xeddmen iẓuran-is di tasilt, sewwayen, xeddmen yis, mbeɛd sfurayen yis seksu. Après, tetten seksu-nni s tmellalin, qqaren-as le vaccin kabyle. Voilà. Donc, ad nuɣal wagi d tamusni di tmusniwin i yellan ɣef uderyis. Donc, le vaccin yettekkes, qqaren-ak yettekkes les toxines si ṣṣura n bnadem. Mačči d ayen-nni ɣef ad nehḍer, nehḍer ɣef wagi mu xeddmen dagi Leqbayel, neɣ ifellaḥen zik n Leqbayel i tneqlin. Nessen, donc, akal mi ara yekrez akka di tefsut, ma yekrez neɣ ma yenqec, ttilin kra ibeɛɛac i d-ittefruruxen akka seg wakal. Teẓram belli tafsut tettili deg-s tudert, donc deg-s iseggimayen imɣan, deg-s ttemlilin ibeɛɛac, ttemlilin ifrax, ttemlilin akk akken ma llan iɣersiwen. Donc ad d-nini ibeɛɛac-agi ṭṭurrun tineqlin, sɛan kra, donc ttarwen timellalin-nsen, ttuɣalen d tiwekkiwin. Tiwekkiwin-agi yella wanida i sexṣarent tineqlin. Donc ad d-nini deg-sent qawsas. Qawsas-agi win ur t-issinen ara, d tawekka, llan wid yeqqaren takečča, d tameqqrant, tettili-d, yettarew-itt, yettarew tamellalt-is win umi neqqar nekkni izinzer bu ticcewt. Nekkni neqqar-as abuzhar, neɣ izinzer bu ticcewt, s trumit c'est le hanneton rhinocéros. Donc d abuzhar, yesɛa ticcewt, yettarew timellalin-is, akka anida llan iwuduyen, netta iḥemmel awudu, anida tella leɣbar, anida tella terfiltin, yesrusu deg-s timellalin, ttuɣalent d tiwekkiwin. Ukum llan widak Leqbayel, d'ailleurs, c'est pour cela xeddmen ara leɣbar i tneqlin. Donc, yella wanida ad tafeḍ akka yekrez. Donc, isem-is, wagi mu neqqar izinzer bu ticcewt neɣ le hanneton rhinocéros, ad d-yas ar dagi, ad yarew timellalin-is, srusun-tent rrif akka n ttejra di lqaɛa, ttuɣalent d tiwekkiwin, tiwekkiwin-nni tettent iẓuran neqlin, d wagi mu neqqar nekkni qawsas. Donc, yella wanida ṭṭurrunt daɣen tibḥirin, qqaren tetten lebṣel, dinna sbeddayen-as imɣi i yilili, ad d-kksen ilili, ad t-gezmen, ad sbedden iɛekkzan dinna, umbeɛd ma d-yaweḍ ar dinna, ma d-yaweḍ qawsas ar ɣur-s, d-yaweḍ uzhar akka ad yerwel, ad yerwel, parce que s trumit nekkni neqqar répulsif, yesserwal. Donc, wagi i d-neṭṭef tura d agata, la thapsie, tesserwal qawsas. Il est répulsif. Donc, ma tafem akka ifellaḥen xeddmen-d zik ur ẓrin ara balak nihni xeddmen-d s tmusni kan akka tameqqrant, tamusni ɛla ḥsab wac tmuɣli-nsen deg ugama. Donc, c'est par observation de la nature. Ma d nekkni nufa-t-id akka ur neẓri ara, atan mi nudaɣ ufiɣ belli srusun-t bac ad yesserwel qawsas. Yella daɣen yiwen, isem-is, yiwen n waṭṭan n tneqlin, neɣ d aṭṭan isekla, tbexsisin, umi neqqar maras. Maras-agi, d tin umi neqqar nekkni s teqbaylit, taqurt. Taqurt nekkni neqqar-tt ɣur-neɣ attan di yisi umerku, d tawraɣt d tamecṭuḥt, mi tagi yettarew-itt yiwen ubeɛɛuc qqaren-as tifkert. Tifkert mačči d la citoine, mačči mu neqqar la citoine, tella tefkert-nni qqaren-as le coléoptère. Le coléoptère d aberkan, yettrusu aṭas ɣef ijeǧǧigen iwraɣen mu neqqar la moutarde des champs. Wacnaf, winna i d-yettruḥun, yettarew timellalin-is akka, deg wakal ma t-yaf yerḍeb, ma t-yaf yelha, ma t-yaf yesɛa leɣbar, ma t-yaf yexdem. Donc yeshel bac akken ad isers timellalin-is dinna. Timellalin-ines ttuɣalent d taqurin. Donc taqurin-agi acu xeddment bac ad ɛicent, ad uɣalent, axaṭer c'est un cycle de vie. Un cycle de vie bac ad yuɣal d abeɛɛuc, itett daɣen des fois iẓuran n tneqlin, d wagi mu neqqar maras. Donc maras-agi d tawekka ubeɛɛuc, umi neqqar nekkni tifkert, yettarew deg wakal, itett iẓuran n tneqlin, umbeɛd ma yfa tečča-yas iẓuran-is, neɣ tekcem-as ar daxel lǧedra-ines, comme teẓram belli tanqelt si tlemmast presque d tilemt, ad tuɣal ad tehlek, donc umbeɛd ad s-ɣlin wafriwen ad temmet. Wagi umi neqqar, donc, maras akked qawsas, nettarra-yasen, neɣ ttarran ifellaḥen n zik neɣ ar tura, nezmer ad d-nini ar tura nettarra wagi umi neqqar aderyis, s trumit la tapisser, bac akken ad ten-yesserwel, bac ibeɛɛac akk ur ddewwiren ara dagi, xas ad rwin timellalin-nsen ad ruḥen anda nniḍen, parce que d widak-agi lhan deg ugama. Donc, tella tayeḍnin, tella yiwen n lehlak nniḍen, nekk ufiɣ-t-id dagi s teqbaylit, neqqar taylelt. Taylelt-agi, sliɣ ad d-awiɣ kra, ila seg-s iferren ma yehlek akka tenqelt. Wwiɣ-ten ar yiwen umusnaw akka, yenna-yi-d, mačči d lḥaǧa ur ssineɣ ara s trumit nekkini neɣ s nom scientifique, mais ddwa-ines yella ar ɣur-sen ar les produits chimiques, ma d wid Leqbayel, si zik ttɛelliqen neɣ tteṭṭfen akka aqerru n taɣaṭ neɣ uqelwac neɣ n yiɣid, mačči d complet, mais d iɣsan-is kan, donc le squelette d'un bouc neɣ d'une chèvre, ttarran-t, ttɛelliqen-t i tenqelt ihelken taylelt. Nnan-asen d acu d taylelt, nekk wellah ma ṭṭfeɣ-d d acu-tt, mais tagi c'est une croyance, donc ɣur-sen anda yili uqerru, kulli squelette, c'est pour éloigner le mauvais sort. Bac ad srewlen fell-asen meḥsub aṭṭan-agi, bac ad yuggad ad yerwel akka, nihni ɣur-sen c'est une croyance, bac aṭṭan-agi ad d-yaweḍ ar din ad iwali aqerru-nni n taɣaṭ neɣ n yiɣid neɣ isem-is uqelwac ad yerwel. Atan ihi, tagi d tamusni tamecṭuḥt ɣef kra n waṭṭanen n isekla, tbexsisin neɣ ad nini tineqlin i yellan ar s imusnawen n zik, widak yettwalin kan acu yettilin deg ugama, donc par observation de la nature. Ar tura n wussan-agi i lhant, donc puisque c'est une lutte biologique. La lutte biologique, puisque ulac deg-s isufar-agi i yeṭṭurun ṭṭejra neɣ yeṭṭurun isem-is tibexsisin neɣ azaren, donc ad lhun kan. Donc, yara Rebbi nekkini, xas akka ur ssineɣ ara mliḥ, ma tafem kra i yemɣan uderyis-agi deg urtiwen, ilaq ara ten-tekksem, puisque lhan. Donc, puisque sserwalen, qawes deg umi neqqar nekkni, deg umi qqaren s trumit le biotope. Donc, kul ḥaǧa tettdafaɛ ɣef lḥaǧa nniḍen, kul ḥaǧa tettɛici si lǧiha, seg wayen nniḍen. Donc, aderyis-agi i yellan dagi, twalam, ur t-kkiseɣ ara. Llan wigad ttruḥun ad t-qelɛen, ad t-kksen, nekk ur t-kkiseɣ ara, parce que ufiɣ-d belli yelha, yesserwal kra ibeɛɛac yeṭṭurun tineqlin, puisque aql-i xas akka d urti d amecṭuḥ, puisque aql-i deg urti. Donc, tecṭeḥ tmusni, timusniwin-agi n ugama neɣ n wayen yeɛnan tafellaḥt n tmurt n Leqbayel. Smeḥt-iyi ma ɣelṭeɣ, nekk ur ssineɣ ara aṭas, mačči d amusnaw ameqqran. Ar timlilit deg isura nniḍen imecṭaḥ i iheddren akka ɣef wayen yelhan akk i tmurt n Leqbayel. Qqimet di lehna d lxir, ar tufat.